Balik ini. وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع على الدفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. Amin. Allahumma amin. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena berada di majelis yang dinamakan dengan majelis Taman Syurga. Majelis yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai raudun atau raudatun min riyadil jannah, bahagian daripada taman syurga. Idza marartum bi riyadil jannati farta'u. Bila mana kamu melintasi taman syurga, maka hendaklah kamu menghampirinya dan mengambil tanaman yang ditanam di taman syurga. Apakah tanaman syurga itu wahai Rasulullah? Nabi menjawab, halaqah dzikri, halaqah dzikir atau halaqah ilmu. Pada malam hari ini kita berada di rumah Allah di Masjid Al-Muhajirin yang dinisbahkan kepada murid-murid pertama graduan daripada madrasah Nabi Muhammad SAW adalah golongan Al-Muhajirin. Dan mereka adalah golongan sahabat Nabi yang mendapat ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Golongan Muhajirin yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala, was-sabiquna al-awwalun, mereka orang-orang yang sabiquna al-awwalun minal muhajirin wal ansar radhiyallahu walladzina tabi'uhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu. Mereka golongan muhajirin dan ansar serta yang mengikut muhajirin dan ansar. Muhajirin dan ansar. Kemudian walladzina tabi'uhum bi ihsan. Dan golongan setelah muhajirin dan ansar yang mengikut kepada muhajirin dan ansar. Yang harapan kita termasuk yang mengikut kepada muhajirin dan juga ansar radhiyallahu anhum wa radu anhum. Allah ridha kepada mereka dan mereka pun ridha kepada Allah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita yang mengikut muhajirin dan ansar serta mendapat ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa afdhalus salatu wa atammu taslimi ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muka surat 62, hadis yang kedua daripada kitab Riyadhus Shalihin. Qala Sayyidul Imam Yahya bin Sharaf an-Nawawi rahimahullah ta'ala wa nafa'ana Allah bihi wa bi'ulumihi wa bikum amin. Wa an ummil mu'minina ummi Abdillah Aisyah radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaghzu jayshun al-Ka'bah fa idza kanu bi bayda'a min al-ardi yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim. Qalat qultu ya Rasulullah كيف يخسف بأولهم وآخرهم وفيهم أسواقهم ومن ليس منهم؟ قال يخسف بأولهم وآخرهم ثم يبعثون على نياتهم. متفق عليه. هذا لفظ البخاري.
Dari Ummul Mukminina, yaitu ibunya sebenarnya adalah bibinya Abdullah, yakni Aisyah radhiyallahu anha berkata, saya mendengar Rasulullah SAW bersabda, ada sepasukan tentera yang hendak memerangi menghancurkan Kaabah. Kemudian setelah mereka berada di suatu padang dari tanah lapang, lalu dibenamkan dalam tanah tadi dengan yang pertama sampai yang terakhir dari mereka semuanya. Aisyah radhiyallahu anha bertanya, saya berkata, wahai Rasulullah SAW, bagaimanakah semuanya dibenamkan dari yang pertama sampai yang terakhir, sedang di antara mereka itu ada yang ahli pasaran, maksudnya para pedagang, serta ada pula orang yang tidak termasuk golongan mereka tadi, yakni tidak berniat ikut menggempur Kaabah. Rasulullah SAW menjawab, ya, semuanya dibenamkan dari yang pertama sampai yang terakhir. Kemudian nantinya mereka itu akan diba'ath, iaitu dibangkitkan dari masing-masing kuburnya sesuai dengan niat-niatnya sendiri untuk diretapi dosa atau tidaknya. Disepakati atas hadis ini muttafaqun alaihi, yakni disepakati kesahihannya oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Lafaz di atas adalah menurut Imam Bukhari. Hadis yang kedua daripada kitab Riyadhus Shalihin yang masih berbicara tentang bab an-niyah atau bab al-ikhlas. Yang saya bahaskan dalam kelas yang lalu apa arti dan maksud daripada al-ikhlas, yaitu ifradul qasdi ila Allah. Ikhlas adalah menunggalkan maksud hanya untuk Allah Subhanahu wa taala dalam amal perbuatan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam hal ini dalam hadis yang lalu kita perbahaskan tentang dua perkara penting. Yang pertama adalah amal. Itu akan dinilai mengikut niatnya. Yang kedua adalah niat. Itu akan dijadikan ganjaran sebagai amal perbuatan bila mana niat itu adalah baik. Yani terkadang niat sahaja boleh menjadi sebab ganjaran diberikan oleh Allah walaupun tanpa amal. Sebagaimana saya ceritakan dalam kelas yang lalu, contoh-contoh berkenaan dengan niat tanpa amal, karena niat itu sendiri adalah merupakan satu amalan. Akan tetapi amalan lahiriah ini adalah memerlukan kepada niat yang tidak akan bernilai, tidak akan berkualiti amal perbuatan seseorang kecuali bila mana niat amal ibadah tersebut ditujukan semata-mata kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu Allah berfirman dalam Al-Quran, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishin. Mereka tidak diperintahkan kecuali menyembah kepada Allah, bukan menyembah saja, mukhlishin, mesti ikhlas di dalam ibadahnya. Kalau sekedar ibadah saja cukup, maka tak perlu disebut ikhlas. Tapi oleh kerana ibadah itu perlu kepada ikhlas, maka Allah sebutkan ibadah dan ikhlas. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishin. Arti mereka tidak diperintahkan melainkan untuk beribadah kepada Allah, menyembah Allah dengan ikhlas. Wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Barang siapa yang ingin meraih ganjaran yang baik nanti dari Allah di akhirat, maka hendaklah dia beramal di dunia. Falyamal 'amalan salihan, yang nak ganjaran di akhirat, beramallah dengan amal baik di dunia, wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada, dan jangan menyekutukan bersama dengan Allah di dalam ibadah orang itu. Yani tidak menyekutukan sembahannya, tidak menyekutukan niatnya di dalam hati ini, melainkan semata-mata untuk Allah Subhanahu wa taala. Ini hadis yang pertama yang kita bahaskan dalam kelas yang lalu. Hadis yang kedua diriwayatkan daripada Ummul Mukminin Ummu Abdillah. Imam Nawawi meletakkan dua gelaran untuk Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. Yang pertama Ummul Mukminin, yang kedua Ummu Abdillah.
ibu kepada Abdullah. Apakah Ummul Mukminin? Apakah Ummu Abdullah? Ummul Mukminin gelaran yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada istri-istri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "An-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum." An-nabi, seorang nabi lebih diutamakan berbandingkan kepada diri orang-orang yang beriman, dan istri-istri nabi ummahatuhum, ibu kepada kaum mukminin, yakni berperingkat ibu kepada seluruh orang yang beriman. Makanya mereka para sahabat bila mana memanggil kepada istri-istri baginda Rasulullah, bila bertanyakan soalan dan seterusnya, mereka memanggil Ummul Mukminin, sebab itu adalah gelaran yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena istri-istri baginda Rasulullah bergelar ibu kepada orang-orang yang beriman, maka tak seorang pun boleh menikah dengan istri baginda Rasulullah setelah wafatnya Rasulullah. Wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Dalam Al-Quran dan surat Al-Ahzab Allah berfirman, tak boleh ada sesiapa yang menikahi istri-istri Rasulullah setelah wafatnya Rasulullah. Sehingga di zaman Sayyidina Umar bin Khattab ada seorang perempuan yang pernah menikah dengan Rasulullah, dikahwin oleh orang lain. Sayyidina Umar keluar dengan rotannya, akan disebat oleh Sayyidina Umar, akan dihukum. Ternyata didapati kalau perempuan yang dinikahi oleh seseorang itu adalah pernah diperistrikan oleh Rasulullah, tapi tidak pernah bersama dengan Rasulullah. Sehingga dalam hal ini semua istri Nabi yang pernah bersama dengan Rasulullah tidak boleh dinikahi oleh sesiapapun juga setelah wafatnya Rasulullah. Tapi ada istri yang pernah menikah dengan Rasulullah tapi tidak bersama, tidak sebumbung, tidak serumah dengan Rasulullah, tidak sebilik dengan Rasulullah, maka dalam hal ini tidak mendapatkan gelaran Ummul Mukminin. Maka dengan demikian Ummul Mukminin, gelaran ibu kepada orang-orang beriman kepada istri Rasulullah, adalah yang bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kesemuanya adalah ada 11 istri baginda Rasulullah. 2 orang meninggal sebelum wafatnya Rasulullah, Siti Khadijah dan juga Siti Zainab binti Khuzaimah. Adapun 9 lagi meninggal setelah wafatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kesemuanya termasuk daripada ummahatul mukminin. Gelaran ummahatul mukminin kepada istri-istri baginda Rasulullah adalah memberikan kepada kita pemahaman kalau mereka adalah ibu kepada kita. Maka amatlah pelik bila mana kita melihat di zaman sekarang kalau ada orang yang memperli ataupun menghina ataupun merendahkan istri-istri Nabi Muhammad SAW. Sementara Allah bagi tahu dalam Quran, istri Nabi ibu kamu. Wa azwajuhu ummahatuhum. Istri-istri Nabi ibu kamu. Maka golongannya orang-orang yang suka untuk memperlekehkan, menghina, merendahkan istri Nabi SAW, tidak hormat kepada gelaran yang diberikan oleh Allah kepada istri baginda Rasulullah di dalam Al-Quranul Karim. Dan ini adalah merupakan bahagian daripada akhir zaman. Kata baginda Rasulullah, tidak akan terjadi hari kiamat kecuali umat di akhir zaman melaknat kepada umat yang berada di awal. Zaman kita sekarang macam-macam orang bercakap tentang sahabat Rasulullah, bercakap tentang istri baginda Rasulullah, sementara mereka sahabat Nabi. Ayat yang saya bacakan tadi, Allah ridha kepada mereka Muhajirin dan Ansar. Istri-istri Nabi ibu kepada orang-orang beriman. Tak payah cakap sejarah, tak payah cakap apa, sudah. Ini Quran, Allah bercakap. Muhajirin dan Ansar Allah ridha. Istri-istri Nabi dikatakan ibu kepada kaum mukminin. Seburuk-buruknya orang tidak akan pernah untuk menghina kepada ibunya sendiri. Walaupun ibunya salah, kalaupun salah akan disembunyikan itu kesalahan ibu, bukan didedahkan. Tapi zaman kita sekarang, sudahlah itu gelaran Allah yang bagi, didedahkan keburukan, walaupun keburukan itu tidak wujud, sebagai tanda pembenaran apa yang disabdakan oleh Rasulullah di akhir zaman atau tidak terjadi hari kiamat, sehingga
umat yang terakhir melaknat kepada umat yang pertama, yakni mencaci, menghina, waliyadzubillah. Semoga Allah selamatkan kita daripada fitnah tersebut. Idan ini gelaran Ummul Mukminin. Yang kedua, gelaran Siti Aisyah adalah Ummu Abdillah. Kenapa digelari Ummu Abdillah? Adakah Siti Aisyah punya anak namanya Abdullah sehingga digelari Ummu Abdillah? Ummu Abdillah artinya ibu Abdullah. Sementara Siti Aisyah tidak mempunyai anak. Memang ada perbezaan yang mengatakan pernah keguguran dan seterusnya. Walhasil, terlepas daripada apa yang menjadi perbezaan ahli sirah tentang adakah pernah hamil, keguguran ataupun tidak, tapi semua bersepakat kalau Siti Aisyah tidak mempunyai zuriat bersama dengan Nabi SAW. Demikian juga istri-istri Nabi yang lain kecuali daripada Siti Khadijah radhiyallahu anha wa ardhaha, dan juga Ibrahim yang merupakan anak kepada Maria Al-Qibtiyah. Dan lalu daripada mana gelaran Ummu Abdillah diberikan kepada Siti Aisyah, dan siapa yang memberi gelaran tersebut? Yang memberi gelaran kepada Siti Aisyah dengan Ummu Abdillah adalah Nabi Muhammad SAW. Disebabkan Siti Aisyah mempunyai anak murid. Anak murid itu adalah anak saudaranya, anak kepada saudara Siti Aisyah bernama Asma binti Abi Bakar. Asma binti Abi Bakar dikahwin oleh Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam sepupu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pada masa yang sama sepupu kepada Siti Khadijah. Sebab Awwam itu adalah saudara dengan Khuwailid, ayah Siti Khadijah. Jadi Siti Khadijah cousin dengan Zubair, Rasulullah juga cousin dengan Zubair, disebabkan oleh kerana ibunya Zubair adalah Siti Safiyah binti Abdul Muttalib, saudara ayahnya Nabi SAW. Zubair ibn al-Awwam kahwin dengan Asma, anak kepada Sayyidina Abu Bakar. Lahir Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair lahir adalah muhajirin pertama yang lahir di Mekah, yang lahir di Madinah. Ketika baginda Rasulullah menyuruh kaum muslimin berhijrah sampai kepada di Quba, Asma binti Abi Bakar yang sedang hamil. Subhanallah, perjalanan 1 minggu daripada Mekah menuju ke Madinah dalam keadaan hamil. Hamilnya bukan hamil muda, hamil tua. Karena tak lama daripada sampai di Quba melahirkan, yakni lebih kurang hamilnya hampir 9 bulan. Kita sekarang hampir 9 bulan tak boleh naik kapal terbang. Zaman itu hamil 9 bulan pergi ke Madinah, perjalanan 1 minggu perjalanan. Sampai di Madinah, di Quba lahir. Waktu itu Rasulullah berada di Madinah, saya ingat. Ya. Siti Asma, Nabi sampai dulu, Siti Asma kemudian. Di Quba Siti Asma melahirkan, kemudian Siti Asma mengatakan, jangan ada siapa yang buat kepada anakku dengan sesuatu pun sebelum dibawa anakku pergi jumpa dengan Rasulullah SAW. Tak disusui, tak diberi apa, bawa pergi Nabi. Dibawa kepada Rasulullah, diambil oleh Rasulullah, diambilkan korma, digigit sampai halus, baru ditahnik oleh Nabi SAW. Sehingga katanya, pertama yang bercampur dengan tubuh badan anak aku adalah ludahnya Nabi Muhammad SAW. Bukan sembarang ludah, tidak dipandang dengan mata sebelah ludah. Ini ludah yang menjadi penawar kepada mata Sayyidina Ali bin Abi Thalib yang dalam peperangan Khaybar matanya itu ramad, ya sakit mata, tak boleh nampak. Kata baginda Rasulullah, la'u'tiyanna ar-rayata ghadan rajulan yuhibbullaha wa rasulahu wa yuhibbuhullahu wa rasuluhu. Aku akan berikan bendera ini kepada orang yang cintakan Allah dan Rasulnya, dicintai oleh Allah dan Rasulnya. Maka kata Sayyidina Umar bin Khattab, Nabi waktu itu bagi tahu hari ini, esok akan diberikan. Esok hari, kata Sayyidina Umar malam itu mengatakan, wallahi ma tamannaitul imarata mundu dakhatul Islam illa tilkal laila. Kalau demi Allah, aku tak pernah mengimpikan untuk meraih kepimpinan kecuali malam itu. Setelah aku masuk Islam, aku tidak lagi gila kuasa.
Kecuali malam itu aku gila kuasa, nak kuasa itu. Pasal apa? Bukan nak kuasanya, gelarannya yang Nabi beritahu, cinta Allah dan Rasul, dicintai Allah dan Rasul. Itu yang akan pegang bendera. Tak ditengok benderanya, tapi sifat kepada pemegang bendera itu. Cinta Allah dan Rasul, dicintai oleh Allah dan Rasul. Kata Sayyidina Umar, malam itu aku nak pegang itu bendera. Sebab apa? Gelaran yang diberikan oleh baginda Rasulullah. Keesokan hari semua pada berdiri, sebahagian meninggikan dengan dengan jari-jarinya supaya nampak tinggi, dipanggil oleh baginda Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, "Aina Ali?" Sayyidina Ali baru sampai dari Madinah sebab sakit mata. Kata sahabat, ya Rasulullah, sakit mata ke bawah. Dan diludahi oleh Nabi tangannya dan diusap kepada muka, kepada mata Sayyidina Ali. Maka seketika itu dia sembuh dan tak pernah lagi sakit mata. Faham tu? Ini ludahnya orang yang paling mulia di atas muka bumi ini. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu warḍah, ketika berhijrah dengan Rasulullah, kakinya dipatuk ular. Disebabkan beliau masuk ke dalam gua itu, kata Sayyidina Abu Bakar, "Ya Rasulullah, kamu tunggu sekejap, aku nak pergi periksa itu gua." Masuk ke gua mana? Gua Thawr, diperiksa ada beberapa lubang. Maka dia khawatir lubang ini adalah lubang binatang atau apa, dikoyak sedikit daripada kainnya untuk tutup lubang. Ada satu lubang yang masih belum ditutup sebab kehabisan kain nak tutup. Maka ditutup dengan kakinya. Ketika ditutup dengan kakinya, di dalam lubang itu ada ular. Maka dipatuk kaki Sayyidina Abu Bakar berkali-kali, enggan untuk menggerakkan kakinya karena Nabi SAW sedang tidur di pangkuan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ini dipatuk ular padang pasir. Ditahan sakitnya itu sampai beliau menitiskan air mata. Air mata itu dititiskan bukan sedih, bukan tahan sakit. Sampai air matanya menitis mengenai kepada wajah Nabi SAW yang tidur, tak terasa. Sehingga Nabi bangkit pun, "Malak ya Abu Bakar, kenapa kamu wahai Abu Bakar?" Kata Sayyidina Abu Bakar, "Ya Rasulullah, kaki aku dipatuk ular." Kata, "Hari ini iya." Tunjukkan pada aku. Tunjukkan, dia ambil dengan ludah Nabi SAW, diusap dengan ludah Nabi SAW. Faham dong? Hada Sayyidina Abu Bakar, wadak Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Kesaksian daripada Urwah bin Mas'ud Al-Thaqafi, juru runding yang dihantar oleh Quraisy untuk berunding dengan Rasulullah dalam perdamaian Sulhul Hudaybiyah, Al-Bukhari. Dalam hadis Al-Bukhari, setelah berunding balik ke Mekah, dia mengatakan kepada orang Quraisy, "Ya qaum, wahai kaum aku sudah datang pergi jumpa dengan Kisra di Persia. Aku sudah datang berjumpa dengan Kaisar di Romawi. Aku tak tengok orang sanjung orang lain macam mana sahabat Muhammad sanjung kepada Muhammad. Aku tidak tengok dia menyuruh, melainkan sahabatnya berebut nak penuhi suruhannya. Aku tidak tengok dia berwudu, kecuali mereka berebut nak bekas wudunya. Dan aku tidak tengok dia meludah, melainkan semua akan berebut untuk mengambil ludahnya." Ini siapa yang berbuat? Golongan yang Allah ridha kepada mereka. Tak ada dikatakan melampaui batas. Bukhari diceritakan demikian untuk menunjukkan bagaimana hebatnya Nabi Muhammad SAW dan juga kedudukannya serta berkatnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dalam hadis ini diceritakan tentang Abdullah ibn Zubair yang ditahnik oleh Nabi SAW. Siti Aisyah digelari dengan Ummu Abdillah, nisbah kepada Abdullah ibn Zubair, anak saudara kepada Siti Aisyah dan murid juga kepada Siti Aisyah. Maka Nabi menggelari Siti Aisyah dengan Ummu Abdillah, yaitu Abdullah ibn Zubair. Ibu Abdullah adalah Asma binti Abi Bakar As-Siddiq.
Kemudian Aisyah, Siti Aisyah ghaniyun anit ta'rif, umpama matahari yang tidak perlu untuk diceritakan panjang lebar berkenaan dengan sejarahnya, karena matahari tidak perlu untuk ditunjuk itu adalah matahari, karena masyhurnya Siti Aisyah berbandingkan kepada istri-istri Nabi yang lain daripada beberapa perkara. Yang pertama, ilmunya. Beliau adalah pensyarah kepada sahabat-sahabat Nabi yang lain juga. Siapa yang mengatakan Islam ini adalah pilih kasih atau menganggap wanita itu masyarakat nomor 2, sebagaimana tuhmahan yang dituhmahkan kepada Islam yang tidak mengambil kira atau tidak mengambil hormat kepada kaum wanita. Gal baginda Rasulullah SAW bersabda, "Khudhu nisfa ilmi dinikum min hadhil humaira." Ambillah separuh ilmu kamu itu daripada si merah pipi ini. yakni memanggil kepada istrinya dengan panggilan yang bahasa sekarang panggilan romantis. Nabi panggil kepada istrinya dengan panggilan yang romantis. Bukan nak tunjuk romantiknya Nabi kepada orang, tak, supaya orang belajar. Bila mana panggil kepada orang rumahnya, panggillah ada panggilan yang manis sikit, panggilan yang indah, panggilan yang disenangi. Karena Nabi kita pun juga demikian sikapnya kepada ahli keluarganya. Nabi mengatakan, kau nak belajar ilmu, belajar dengan ini. Menjadi pensyarah pada kurun pertama, orang yang waktu itu membunuh anak perempuan hidup-hidup, orang yang waktu itu tidak menganggap sama gender sebagai yang sekarang banyak dipertikaikan, tapi Nabi bersabda, ambillah ilmu separuh daripada ilmu kamu daripada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha wa Allah, pensyarah daripada kaum wanita pertama di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apakah bukti yang lebih jelas lagi daripada pemberitahuan Rasulullah untuk belajar di dalam menunjukkan kedudukan wanita di dalam agama? Pada kurun itu juga Nabi sudah menunjuk seorang perempuan sebagai pensyarah. Memang ada adab-adabnya. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman, kalau kamu ingin bertanya kepada istri-istri Nabi, bertanyalah di belakang hijab, yakni ada batasan-batasan tertentu, bukan terus tanpa ada adab-adab dan sopan santun. Idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Kalau kamu nak bertanya, nak minta sesuatu, minta di belakang tabir, di belakang tirai. Ada adab-adab yang diajar, tapi tetap as-sahabah setelah wafatnya Rasulullah datang kepada Siti Aisyah untuk bertanya beberapa soalan. Bahkan bila mana ada beberapa sahabat yang mengeluarkan pandangan-pandangan tertentu yang lain dengan apa yang dipahami oleh Siti Aisyah berani untuk menegur demi untuk menegakkan kebenaran. Di dalam menyampaikan ataupun memperbetulkan pandangan orang lain, bermakna beliau seorang yang alim atau alimah sehingga berani untuk meluruskan pandangan orang lain. Kalau tidak, beliau tak akan berkata demikian. Dan dalam hal ini Siti Aisyah dikenali sebagai seorang ahli faraid, pandai dalam ilmu faraid, pandai dalam ilmu syair, sehingga dikatakan, aku pernah mendengar fulan berceramah, tetapi aku ketika mendengar Aisyah berceramah, aku tidak pernah melihat orang sefasih beliau ketika berceramah. Bahasanya itu indah, sebutan Arabnya itu adalah fasihah. Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha wa dan juga pandai dalam ilmu sains, ilmu kedokteran. Ada berapa ilmu tadi? Ilmu kedokteran, ilmu faraid, ilmu bahasa Arab, dan juga ilmu hadis. Oleh sebab itu beliau termasuk daripada golongan orang yang banyak meriwayatkan hadis. Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha wa qala, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaghzu jaisul Ka'bah, bercerita Sayyidah Aisyah tentang perkara yang akan berlaku di akhir zaman. Akan adanya tentera yang datang untuk menyerang Al-Ka'bah.
sehingga sampai kepada satu kawasan namanya Baida. Al-Baida itu satu padang lapangan antara Mekah dengan Madinah. Maka Allah Subhanahu wa taala tenggelamkan semua, daripada hujung tentera sampai hujung tentera, semuanya ditenggelamkan. yakni ditelan bumi, halas, habis semua, mati. Maka Siti Aisyah bertanya, ya Rasulullah, bagaimana mereka ditenggelamkan semua sementara di antara mereka ada orang yang mungkin ikut bersama bukan tujuannya untuk menghancurkan Ka'bah? Bagaimana dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala? Maka Nabi menjawab, mereka akan dibangkitkan nanti dinilai dengan niat masing-masing. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, di antara mukjizat Rasulullah SAW melalui hadis adalah at-tanabbu'at. Tanabbu'at, berita-berita yang akan terjadi di akhir zaman. Di antara tanabbu'at yang terjadi di akhir zaman adalah baginda Rasulullah pernah bercerita bahwasanya di akhir zaman nanti atau tanda-tanda kiamat nanti adanya gedung-gedung pencakar langit. Waktu itu di Madinah bangunan paling tinggi hanya beberapa tingkat sahaja, tak ada lift, tak ada. Sekarang 80 tingkat dalam berapa menit saja boleh sampai ke atas. Baginda Rasulullah bersabda, di akhir zaman fadal sahaja. Di akhir zaman akan dikatakan bahwasanya tanda-tanda hari kiamat adalah adanya gedung-gedung pencakar langit. Walaupun waktu itu belum ada, tapi ada di zaman kita sekarang. Ini salah satu tanda buat yang disampaikan oleh Rasulullah yang kita tengok zaman kita sekarang. Yang ini kita belum melihat, tetapi kita percaya disebabkan yang memberitahukan kepada kita adalah orang yang tidak pernah bercakap dusta, yang bercakap melalui wahyu sentiasa, yaitu Nabi Muhammad SAW. Ka'bah ini adalah satu tempat yang dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan tidak akan mungkin Ka'bah ini dinodai kehormatannya oleh orang bukan Islam. Jaminan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk Ka'bah itu sentiasa dijaga, tidak dinodai oleh orang bukan Islam, akan dijaga. Bahkan dalam hadis dinyatakan bahwasanya dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala malaikat di pintu Mekah untuk tidak dapat dimasuki oleh Dajjal untuk menghancurkan Ka'bah. Tetapi Ka'bah boleh hancur dengan orang Islam. Dengan orang bukan Islam ditunjukkan dalam peperangan Abraha, ketika hendak menghancurkan Al-Ka'bah, dihantar oleh Allah Subhanahu wa taala thairan ababil. Tapi pernah Ka'bah itu diruntuhkan, bahkan pernah diambil hajar aswadnya. Setelah permulaan awal kepimpinan Bani Umayyah, maka pernah berlaku Ka'bah itu adalah hancur sebahagiannya. Tapi yang berbuat orang Islam. Maka dalam hal ini baginda Rasulullah pernah menyatakan dalam hadisnya kalau Ka'bah ini akan sentiasa terlindungi daripada orang bukan Islam. Tapi dengan orang Islam boleh dihalalkan. Artinya kalau yang berbuat orang Islam, apa saja boleh terjadi karena sudah pun pernah terjadi. Digambarkan dalam hadis yang lain bahwasanya seakan-akan aku melihat, kata baginda Rasulullah dalam Sahih Muslim, seakan-akan aku melihat kepada seorang daripada Habasyah. Orangnya itu aslak, botak. Tapi botak maksudnya botak rambut depannya. Kemudian telinganya kecil dan kepalanya kecil. Seakan-akan aku melihat kepada orang yang seperti ini meruntuhkan Ka'bah satu demi satu pada batu Ka'bah itu.
Ini akan terjadi tapi di akhir zaman. Sebahagian mengatakan akan terjadi setelah Imam Mahdi, setelah Sayyidina Isa dan seterusnya, maka Ka'bah akan dihancurkan oleh golongan seperti ini sehingga tidak ada lagi Ka'bah yang berdiri tegak seperti zaman kita sekarang. Ini akan terjadi di satu zaman. Yang dimaksudkan dalam hadis ini adalah golongan daripada bukan Islam yang datang dengan tentera untuk menghancurkan Ka'bah, berjalan daripada Madinah menuju ke Mekah. Maka golongan ini karena dia adalah golongan orang-orang kafir ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa taala keseluruhannya tanpa terkecuali, dihukum, dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita perlu untuk percaya kepada berita-berita seperti ini karena ini datang bukan daripada hasil kajian. Ianya bukan hasil daripada mimpi. Ianya bukan hasil daripada satu rekayasa. Tapi ini adalah merupakan wahyu yang disampaikan oleh baginda Rasulullah, yang tidak disampaikan melainkan ianya adalah merupakan kabar dari Allah Subhanahu wa taala tentang perkara tersebut akan terjadi. Maka Siti Aisyah bertanya, "Ya Rasulullah, kalau mereka dihancurkan semua, bagaimana dengan orang-orang yang ada di situ yang mungkin terikut, mungkin terbawa, mungkin dipaksa, tapi tak ada maksud untuk menghancurkan Ka'bah?" Kata baginda Rasulullah, mereka nanti akan dibangkitkan di hari kiamat bergantung dengan niat masing-masing. Yang dalam itu, walaupun ditenggelamkan oleh Allah, walaupun dihukum oleh Allah, tetapi hukuman itu hanya untuk menjadi penghalang untuk tidak dapat menghancurkan Al-Ka'bah. Nanti di hari kiamat akan dibangkitkan. Adakah termasuk orang yang baik ataupun tidak, bergantung kepada niat daripada mereka yang ditenggelamkan ataupun dibunuh oleh tanah sebagai hukuman dari Allah Subhanahu wa taala. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, al-bala'u ya'um. Bala ini kalau datang dia kena kepada semua. Kalau Allah akan menenggelamkan sebagai hukuman, kenanya kepada semua. Tak kira orang yang baik, tak kira orang tak baik. Kalau hukuman datang daripada Allah berupa bala, kenanya kepada semua. Oleh sebab yang demikian Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassah." Hati-hatilah kamu kepada fitnah, yakni kepada dugaan, kepada ancaman, kepada bala yang akan diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. La tusibanna, tapi bala itu tidak akan menimpa kepada orang yang zalim saja. Bala itu kalau menimpa, tidak menimpa kepada yang zalim saja, tapi yang tak zalim pun kena. Walihada Sayyidah Aisyah bertanya, "Ya Rasulullah, anuhlaku wa fina salihun?" Adakah kami juga akan dibinasakan? Yani bala tu kalau datang kena kepada kami, sementara di tengah-tengah kami ada orang yang saleh, orang-orang beribadah kepada Allah, yang taat kepada Allah, kena bala juga. Kata baginda Rasulullah, "Idza kathural khabath." Kalau maksiat merajalela akan kena semua. Tapi masing-masing dibangkitkan nanti di hari kiamat ikut amalan masing-masing. Bukan berarti bala kalau kena kepada semua maknanya semua itu dimurkai oleh Allah. Tidak. Tapi bala kalau datang kena kepada semua. Apa yang akan terjadi nanti di akhirat mengikut amal perbuatan masing-masing. Demikian dalam hadis ini juga, golongan yang ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada ujung tentera sampai ujungnya. Walaupun di situ ada orang-orang yang baik, orang-orang yang berniaga, tak ada kaitan pun dengan apa yang diinginkan untuk menghancurkan Ka'bah, adakah mereka juga kena hukuman? Memang ditenggelamkan, tapi masing-masing akan dibangkitkan oleh Allah bergantung kepada niat masing-masing. Dan hadis ini menciptakan beberapa perkara. Yang pertama at-tanabbu'at, yakni berita yang akan terjadi di akhir zaman, dan kita percaya karena ini memberitahukan adalah Nabi Muhammad SAW. Yang kedua adalah bagaimana Nabi menggambarkan peranan niat itu sendiri yang boleh menjadi sebab keselamatan tuan empunya badan yang berniat bila mana tidak terlibat dalam perkara-perkara yang
dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Olehada di akhir zaman ini banyak perkara-perkara fitnah yang terjadi yang perlu kepada setiap orang yang beriman untuk mengelakkan diri daripada fitnah, mengelakkan diri daripada hal-hal yang boleh menjadikan pertanggungjawaban antara dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan juga Imam Muslim. Lafaznya adalah lafaz Al-Bukhari. Hadis yang ketiga, wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la hijrata ba'da al-fath walakin jihadun wa niyyatun wa idza istughfirtum faghfiru muttafaqun alaihi. ومعناه لا هجرة من مكة لأنها صارت دار إسلام. Dari Aisyah radhiyallahu anha berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak ada hijrah setelah pembebasan Makkah, tetapi yang ada ialah jihad dan niat. Maka dari itu, apabila engkau semua diminta untuk keluar oleh imam untuk berjihad, maka keluarlah, yakni berangkatlah. Muttafaqun alaihi, maknanya tiada hijrah lagi dari Makkah sebab saat itu Makkah telah menjadi perumahan atau negara Islam. Naam. Menjadi kesepakatan para ulama bahwasanya hukum hijrah daripada daru kufrin ila dari iman, daripada tempat yang kita tidak bebas untuk beribadah, di tempat yang kita dihalang untuk bebas beribadah, perlunya untuk berhijrah ke tempat yang kita bebas untuk beribadah. Itu dasar daripada hijrah. Walihada baginda Rasulullah ketika berhijrah daripada Mekah, baginda bersabda mengatakan, ya Makkah, wallahi ya Makkah la anti ahabbul biladi ilayya. Wahai Mekah, demi Allah, sungguh kamu ini adalah negeri yang paling aku sukai. Dan engkau adalah merupakan negeri yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau bukan karena penghuni kamu usir aku daripada tempat kamu, aku tak akan keluar. yakni Nabi memberikan sebab kenapa berhijrah daripada Mekah, disebabkan Mekah pada waktu itu adalah merupakan daru kufrin, tempat yang Nabi dihalang untuk beribadah kepada Allah, menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu Nabi mewajibkan kepada para sahabat untuk berhijrah ke tempat yang lebih selamat untuk beribadah kepada Allah. Maka hijrah pertama menuju Habasyah, 2 kali pergi ke Habasyah, lalu pada akhirnya adalah Nabi berhijrah ke Madinah setelah Mekah berubah menjadi dar iman, menjadi tempat yang bebas untuk beribadah kepada Allah, menjadi negara yang atau tempat yang dihuni oleh kaum muslimin. Maka tidak ada lagi hijrah setelah itu. Maksudnya apa? Yakni karena Mekah ini sudah berubah menjadi tempat kaum muslimin, maka tidak ada lagi perlu hijrah setelah dibebaskan atau dibuka kota Mekah karena sudah menjadi tempat Islam. Tapi sebelum kota Mekah itu menjadi tempat kaum muslimin, maka fadilah untuk berhijrah ke tempat lain termasuk ke kota Madinah secara khususnya adalah menjadi satu kewajiban. Kembali kepada pokok permasalahan, berhijrah daripada tempat yang kita tidak bebas untuk beribadah, yakni tidak boleh menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala, berterusan sampai hari ini dan sampai bila-bila masa, demi untuk mencari ketenangan di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini dari segi hukum berhijrah. Walihada Allah menjadikan hujjah kepada mereka yang ikut dalam peperangan Badar, kemudian terpaksa berada dalam saf kaum musyrikin, karena dipaksa oleh kaum musyrikin join untuk berperang membela kepada kaum musyrikin, maka mereka ada sebahagian yang terbunuh dalam peperangan tersebut. Allah Subhanahu wa taala berfirman menceritakan kepada mereka, alam takun ardullahi wasi'atun fatuhajiru fiha. Bukankah bumi Allah ini luas sehingga kamu boleh berhijrah untuk kamu tidak ditekan dan dipaksa untuk berpihak kepada golongan yang batil, yakni karena berpihak kepada golongan kaum kufar Quraisy pada waktu itu. Maka perlunya untuk berhijrah bila mana kita tidak boleh beribadah di tempat tertentu, maka hukum berhijrah adalah masih berterusan. Tapi setelah Fathu Makkah itu jatuh ke tangan kaum muslimin, maka Mekah menjadi tempat yang dihuni oleh kaum muslimin, maka tiada lagi
fadilah untuk berhijrah setelah Fathu Makkah menjadi kota kaum muslimin. Walakin jihadun wa niyyah, akan tetapi yang berkekalan itu adalah jihad dan juga niat. Dua perkara untuk mendapatkan fadilah al-hijrah. Untuk mendapatkan fadilah al-hijrah, yaitu dengan jihad dan juga niat, mengikut syarat-syaratnya dan kaedah-kaedahnya yang ditetapkan dalam hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan dalam hal ini, hadis yang kedua, Nabi meletakkan bagaimana peranan niat itu. Peranan niat itu boleh mengangkat darjat seseorang untuk mendapatkan fadilah di dalam berhijrah, berhijrah kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga Rasulnya. Maksud niat di sini adalah sentiasa menghadirkan niat untuk perkara-perkara yang baik, agar supaya dengan niat itu mendapatkan ganjaran, walaupun terkadang perbuatan yang diniatkan belum dilakukan, tetapi diganjar karena niat itu adalah merupakan amalan hati. Hadis yang keempat, wa an Abi Abdullah Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma qala kunna ma'an nabiy sallallahu alaihi wasallam fi ghazatin faqala inna bil madinati larijalan ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa kanu ma'akum habasahumul marad wa fi riwayatin illa sharikukum fil ajr. رواه مسلم ورواه البخاري عن أنس رضي الله عنه قال رجعنا من غزوة تبوك مع النبي صلى الله عليه وسلم فقال إن أقواما خلفنا بالمدينة ما سلكنا شعبا ولا واديا إلا وهم معنا حبسهم العذر. Dari Abu Abdullah, yaitu Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu berkata, kita berada bersama Nabi SAW dalam suatu peperangan, iaitu perang Tabuk. Kemudian beliau, iaitu Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya di Madinah itu ada beberapa orang lelaki yang engkau semua tidak menempuh suatu perjalanan dan tidak pula menyeberangi suatu lembah, melainkan orang-orang tadi ada bersamamu, yakni sama-sama memperoleh pahala. Mereka itu terhalang oleh sakit, maknanya andai kata tidak sakit pasti ikut berperang. Dalam suatu riwayat dijelaskan, melainkan mereka yang tertinggal itu berserikat denganmu dalam hal pahalanya. Riwayat Muslim. Hadis sebagaimana di atas juga diriwayat oleh Imam Bukhari dari Anas radhiyallahu anhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kita kembali dari perang Tabuk bersama Nabi SAW. Lalu beliau bersabda, sesungguhnya ada beberapa kaum yang kita tinggalkan di Madinah, tiada menempuh kita sekalian akan sesuatu lereng ataupun lembah, melainkan mereka itu bersama-sama dengan kita juga, jadi memperolehi pahala seperti yang berangkat untuk berperang itu. Mereka itu terhalang oleh sesuatu keuzuran. Subhanallah. Dua hadis diriwayatkan daripada dua sahabat yang satu dengan yang lain saling melengkapkan. Tafsirul hadis bil hadis. Tafsiran hadis dengan hadis. Satu hadis diriwayatkan oleh Jabir bin Abdullah. Satu hadis diriwayatkan oleh Anas bin Malik. Hadis yang diriwayatkan oleh Jabir bin Abdullah tidak ada disebut nama perangnya. Hadis yang disebutkan oleh Anas bin Malik disebutkan nama perangnya. Sehingga antara hadis yang satu dengan hadis yang lain saling melengkapi, saling menjelaskan. Ya, daripada dua hadis. Yang pertama adalah diriwayatkan oleh Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma. Kalau disebut radhiyallahu anhuma bermakna dua-dua itu sahabat. Jabir sahabat, Abdullah ayahnya pun juga sahabat, maka dikatakan radhiyallahu anhuma. Kenapa bila mana sebut sahabat radhiyallahu anhuma? Disebabkan oleh kerana meneladani Allah ketika memberitahukan kepada kita tentang muhajirin dan ansar sahabat Nabi. Allah berfirman radhiyallahu anhum, Allah ridha kepada mereka. Jadi bila mana kita menyebutkan radhiyallahu anhu kepada as-sahabah, maknanya meniru kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadis yang pertama diriwayatkan oleh Jabir bin Abdullah. Jabir bin Abdullah
salah seorang sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang pernah terjadi beberapa perkara yang menarik perhatian antara Jabir bin Abdullah dengan baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan beliau adalah termasuk daripada sahabat Nabi, daripada golongan Ansar, yang kita tahu sahabat Ansar adalah merupakan sahabat yang mulia, sehingga Nabi bagi tahu hubbul ansar minal iman wa bughdul ansar minan nifaq. Cinta orang Ansar bahagian daripada iman, benci kepada orang Ansar sifat orang munafik. Katanya kami tidak tahu yang mana satu munafik dan yang mana satu bukan, melainkan diukur dengan cinta kepada orang Ansar atau benci kepada orang Ansar. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, laulal hijrah lakuntu rajulan lakuntu imra'an minal ansar. Kalau bukan karena aku pergi berhijrah, aku nak jadi orang Ansar. Ya ma'asyaral ansar, kamu tidak lalu di satu lorong, melainkan aku ambil lorongnya orang Ansar. Dipuji oleh Nabi SAW golongan orang Ansar. Hadis ini ketika datang kepada diucapkan demikian oleh Rasulullah adalah ketika Nabi setelah peperangan setelah Fathu Makkah. Setelah Fathu Makkah, baginda Rasulullah setelah peperangan Hunain, baginda Rasulullah mengagihkan harta rampasan perang. Dalam harta rampasan perang yang diagihkan oleh Rasulullah, Nabi bagi banyak kepada kaum Muhajirin ataupun kepada orang-orang Mekah. Maka sebahagian hati daripada anak-anak muda daripada orang Ansar ini kecil hati. Macam mana dia bagi lebih kepada orang kampungnya, kalau bahasa sekarang. Orang Mekah dibagi lebih. Maka mula bising sampai berita kepada baginda Rasulullah. Maka baginda Rasulullah bersama dengan Sayyidina Abu Bakar panggil semua orang Ansar. Kalau tak ada yang berkumpul kecuali orang Ansar saja. Kumpul orang Ansar. Ada ditanya, adakah di antara kamu selain daripada Ansar? Dijawab tidak ada. Ditulis Sayyidina Abu Bakar mesti ada. Sayyidina Abu Bakar Nabi yang bawa. Kata baginda Rasulullah, ya ma'asyaral Ansar, wahai orang Ansar, apa yang aku dengar kata-kata daripada kamu ini? Kamu mengatakan begini dan begitu. Kata orang-orang tua Ansar mengatakan, ya Rasulullah, siapa yang cakap demikian? Aku potong lidahnya. Ya, ini maknanya menganggap kata-kata itu tidak manis kepada Rasulullah SAW. Ya ma'asyaral Ansar, bukankah kamu dahulu berada dalam keadaan tidak mendapatkan hidayah dan Allah beri hidayah kepada engkau sebab aku? Bukankah engkau dahulu berada dalam keadaan sesat sehingga engkau diberi hidayah oleh Allah disebabkan oleh aku? Bukankah ditanya oleh Nabi SAW, semua orang-orang Ansar menundukkan kepala, tak ada pernah bercakap. Kata baginda Rasulullah, ajibuni, jawab aku punya soalan. Tidakkah kamu boleh menjawab kepada aku, wahai Rasulullah, bukankah kamu dahulu datang ke tempat aku dalam keadaan kamu tidak berupaya, aku tolong kepada kamu? Bukankah engkau dahulu datang tidak membawa harta, kami bantukah engkau dengan harta kami? Bukankah jawab seperti itu, kata Nabi SAW. Yakni semua tak berani bercakap. Siapa yang berani bercakap dengan soalan demikian kepada baginda Rasulullah SAW? Nabi sengaja mengatakan demikian bukan menghendakkan jawaban daripada orang Ansar, tapi nak bagi tahu bagaimana kedudukan orang Ansar di hati Nabi. Kata baginda Rasulullah SAW, wahai Ansar, tidakkah kamu itu suka orang Mekah balik membawa harta sementara kamu balik ke Madinah membawa Nabi Allah, membawa Rasulullah? Tidakkah kamu suka mereka kembali dengan harta masing-masing, dengan kambing, dengan apa semua, kamu bawa Rasulullah ke Madinah? Semua orang Ansar tak pernah bercakap, melainkan menitiskan air mata semua karena melihat kepada teguran Nabi Muhammad SAW. Katanya, kalau bukan karena hijrah aku nak jadi orang Ansar. Kalau kamu wahai Ansar lalu di sebuah lorong, aku akan lalu lorongnya orang-orang Ansar. Demikian kata baginda Rasulullah. Mereka mengatakan, ya Rasulullah, kami beriman dan kami beriman.
yakni memohon maaf akan tindakan sebahagian daripada golongan anak-anak muda yang panas barang sedikit. Ini yang memberikan satu komentar yang tidak disukai oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka orang-orang Ansor yang mulia kedudukannya di sisi baginda Rasulullah, salah seorang adalah Jabir bin Abdullah. Kalau satu hari baginda Rasulullah berjalan dengan Jabir bin Abdullah dalam satu peperangan. Dalam satu peperangan Jabir bin Abdullah ini jalan seorang-seorang di belakang. Disebabkan oleh karena onta Jabir ini ontanya lemah, slow. Tak tahu mungkin apa karena tua atau karena sakit, Allahu a'lam. Yang penting ontanya slow. Yani kalau kereta bukan kereta yang canggih, bukan yang laju. Maka Jabir bin Abdullah berada di belakang, didapati Rasulullah ada di belakangnya Jabir bin Abdullah. Kemudian Nabi tengok ontanya Jabir ini jalan slow, lambat. Kata baginda Rasulullah, "Ya Jabir, apa jadi dengan kau punya onta?" Kata Jabir mengatakan, "Tak tahu ya Rasulullah, ini ontanya lemah." Maka Nabi ambil guna tongkatnya, ditusuk onta Jabir sikit oleh Nabi SAW. Itu onta berjalan laju, yang di depan didahului oleh Jabir bin Abdullah. Laju ontanya, diiringi oleh Nabi SAW. Dalam ketika berjalan bersama dengan Rasulullah, Jabir ditanya, "Ya Jabir, kau dah kahwin?" Kata Jabir mengatakan, "Sudah." Ini jalan berdua. Yakni sahabat yang lain sudah ada di depan sana jauh. Nabi sedang berjalan dengan Jabir bin Abdullah. Tidak sombong, sembang-sembang juga dengan kawannya. Walaupun Nabi adalah orang yang mulia kedudukannya, tapi juga ambil hati orang. Jalan seorang-seorang, ditemani oleh baginda Rasulullah. Ditanya pula, "Ya Jabir, kau dah kahwin?" Sudah. Dengan janda atau dengan anak darah? Jabir bin Abdullah mengatakan dengan janda, "Ya Rasulullah." Kata Nabi, "Kenapa tak kahwin dengan anak darah?" Kata Jabir, "Ya Rasulullah, ayah saya meninggal dunia syahid. Abdullah meninggal dalam peperangan Uhud, meninggalkan banyak anak yang masih kecil-kecil. Saya perlu seorang perempuan yang boleh merawat kepada adik-adik saya yang kecil. Yakni kalau perempuan yang ada pengalaman senang nak menjaga budak-budak, tapi yang kalau anak darah bukan mendidik jadi bergaduh." Kata baginda Rasulullah, "Asabta, betul kau punya tindakan." Kemudian berjalan. Dalam perjalanan itu baginda ditanya, Jabir bin Abdullah ditanya, "Ya wahai Jabir, nanti kamu balik rumah nanti tentunya istri kamu menyediakan persediaan di rumah dan seterusnya." Nabi ajak sembang. Pada masa yang sama Nabi ambil berat nak tahu keadaan temannya itu macam mana, okey ke tak okey ke. Ambil berat, ambil tahu supaya apa yang boleh ditolong, bukan tak ada sifat ego atau pentingkan diri sendiri, tak ambil berat pasal kawan. Nabi tanya kepada Jabir bin Abdullah, "Rumah kamu apa kena mengenai?" Nabi nak tanya pasal tilam, pasal bantal, pasal kalau bukan nak ambil berat tentang keadaan, nak tahu keadaan temannya itu macam mana. Nabi sebut masalah tilam, Nabi sebut tentang masalah bantal. Sebab apa? Nak tahu orang ini susah atau tidak. Kalau susah mau dibantu oleh Nabi SAW. Kata Jabir, "Ya Rasulullah, di rumah aku tak ada tilam." Yakni tidur apa adanya. Artinya orang ini susah. Nabi dah dapat campur, okey? Orang ini susah. Lepas tu Nabi tanya, "Ya Jabir, kau boleh ke onta kamu ini dijual kepada aku?" Kata Jabir, "Ya Rasulullah, tak payah jual, aku bagi kepada engkau." Kata baginda Rasulullah, "Tak, aku nak beli." Kata Jabir bin Abdullah, "Kalau memang nak beli, berikan harganya berapa?" Kata Nabi, 1 dirham. 1 dirham ini. Kata Jabir bin Abdullah, "Ya Rasulullah, kalaupun nak dibeli juga oleh engkau, tak mau diterima aku bagi hadiah. Kalaupun nak dibeli, bukanlah harganya 1 dirham. Okey, kalau itu 2 dirham." Sembang, gurau, tak tunjuk macam kaku dalam pergaulan. Ada juga gurau-gurau baginda Rasulullah SAW. Sehingga kata Jabir bin Abdullah, dinaikkan lagi sampai kepada 400 dirham. Sampai ke Madinah
Jabir bin Abdullah bawa itu Nabi masuk ke masjid. Jabir bin Abdullah sampai di rumahnya, lepas itu keluar balik daripada rumah, bawa itu onta diletakkan di hadapan masjid Nabi. Lepas itu ditinggalkan. Belum bayar lagi. Nabi keluar daripada masjid, nampak onta. Kata baginda Rasulullah, onta siapa ini? Kalau onta Jabir bin Abdullah. Nabi ambil 400 dirham, berikan kepada satu orang, hantarkan ini 400 dirham, belian onta, bawa onta ini bagi kepada Jabir bin Abdullah. Supaya apa? Supaya kekurangannya di rumah itu dapat terpenuhi. Kalau itu ontanya dibeli, macam mana Jabir nak buat kerja, nak buat aktiviti kehidupan kesehariannya? Dibeli supaya nampak aziz, supaya tidak nampak minta dengan jual. Lalu Nabi beri hadiah. Ontanya dibeli, setelah dibeli dihadiahkan balik oleh Nabi SAW kepada Jabir bin Abdullah. Ini Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Dalam peperangan Uhud, Jabir bin Abdullah termasuk orang yang memperjuangkan perasaannya melihat keadaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang susah. Makanya saya katakan Jabir bin Abdullah ada kedudukan tersendiri di hati Rasulullah disebabkan perhatiannya kepada Rasulullah. Dan tidak ada orang yang memberikan perhatian lebih kepada Nabi melainkan dia diperhatikan oleh Nabi SAW dengan perhatian yang lebih. Tidak ada orang memberikan perhatian lebih kepada Nabi melainkan dia akan mendapatkan perhatian yang lebih juga daripada Nabi SAW. Dan sikap as-sahabah membuktikan. Dan kedudukan para sahabat, walaupun semua sahabat Nabi SAW, tapi kedudukannya di dalam keilmuannya di sisi Rasulullah berbeza satu dengan yang lain, mengikut sejauh mana mereka memberikan perhatian kepada Nabi Muhammad SAW. Gal Abu Ayyub Al-Ansari pernah menjaga kemahnya Rasulullah SAW. Baginda Rasulullah keluar, Abu Ayyub, kenapa kamu jaga di sini? Kata Abu Ayyub mengatakan, aku jaga engkau wahai Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, hafizakallah kama hafizta nabiyyak. Semoga Allah menjaga engkau seperti mana engkau menjaga nabi kamu. Abu Ayyub Al-Ansari umurnya hampir 90 tahun, join bersama dengan tentera kaum muslimin berperang di Konstantinia. Dan dia mengatakan, kalau kamu dapati aku waktu itu sudah tua, 90 tahun masih pegang senjata. 90 tahun pegang senjata. Abu Ayyub Al-Ansari. Kalau aku meninggal dunia, kebumikan di tempat tersebut dan dekatkan aku di tanahnya musuh, supaya nak bagi tahu untuk tidak lari ketika berperang, maju ke hadapan. Maka Abu Ayyub meninggal dunia, dikuburkan di situ. Ramai kaum muslimin yang menguburkan. Ketika sibuk menguburkan, orang-orang yang Konstantin waktu itu melihat sibuknya kaum muslimin, ditanya apa mereka lakukan. Dan menguburkan salah seorang daripada sahabat nabinya. Maka salah seorang pemimpin daripada sana mengatakan, kami akan korek kuburnya dan akan kami cincang kubur orang itu. Kata pemimpin kaum muslimin, kalau kamu berani korek itu kubur orang itu, aku bantai semua kaum Kristen yang hidup di negara aku. Maka tak jadi. Sesuai dengan apa yang Nabi sabda, Allah menjaga kamu seperti mana kamu menjaga Nabi Allah Subhanahu wa taala. Dijaga sampai sekarang itu di Istanbul dia punya kubur. Sampai sekarang. Doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jabir bin Abdullah pun sama. Ketika Jabir bin Abdullah melihat baginda Rasulullah bekerja dalam peperangan Uhud, Nabi mengangkat itu cangkul, pemecah batu. Ketika diangkat begini, nampak itu ada batu yang diikat di perut Nabi. Karena lapar. Ini perut kalau lapar dia kembangkan gas banyak. Semakin dia kembang, semakin terasa dia punya lapar. Maka diikat oleh Nabi dengan batu dan digunakan dengan dia punya kain pelikat ikat. Jabir bin Abdullah nampak itu. Allah. Nabi lapar. Waktu itu dalam peperangan Khandaq. Kata Jabir bin Abdullah, ya Rasulullah, izinkan aku balik rumah, ada hal sedikit. Dia tak bagi tahu. Kata baginda Rasulullah, diizinkan. Waktu itu siapa saja yang berada di Khandaq nak balik ke Madinah mesti minta izin.
Jabir bin Abdullah minta izin balik ke kota Madinah, bagi tahu kepada istrinya, aku nampak Rasulullah begini dan begitu. Cerita kepada istrinya. Ada makanan tidak? Dan ada makanan yang cukup untuk beberapa orang, 3-4 orang. Kata istrinya, panggil Rasulullah, suruh pilih 3-4 orang untuk makan. Jabir bin Abdullah sampai ke balik lagi ke Khandaq, dia senyap-senyap datang pergi Rasulullah bisik-bisik, ya Rasulullah, di rumah ada makanan cukup untuk 3-4 orang. Pilih siapa saja 3-4 orang itu untuk datang ke rumah. Kata baginda Rasulullah, khairul wa barakah, insyaallah makanan yang membawa barakah. Nabi beritahu seorang, panggil semua orang yang ada di Khandaq ini dijemput di rumah Jabir bin Abdullah. Bukan 3-4 orang lagi yang datang. Jabir bin Abdullah mendengar suara itu melompat balik dulu pulang ke rumah. Dia beritahu kepada istrinya, Rasulullah panggil semua orang di Khandaq. Ini orang lapar semua. Kata istrinya, subhanallah, kita kalau tengok sejarah sahabat Nabi ini, tengok bagaimana mereka punya iman itu yang luar biasa. Subhanallah. Kata istrinya, engkau dah bagi tahu kepada Nabi kalau makanan cukup 3-4 orang. Kata Jabir, sudah aku beritahu, kalau begitu biar dia buat. Dia tahu apa yang dia buat. Taslim, serah apa semua bulat-bulat dengan apa yang dikatakan oleh Rasulullah SAW. Ini yang kita perlukan di zaman kita sekarang. Taslimul kamil, berserah secara 100% apa Nabi cakap itu yang benar. Walaupun tak masuk di otak, walaupun tak masuk di akal. Satu hari ada Syekh Syekh Yudhkar cerita satu ingat kepada satu yang lain. Hidangan pernah dimasak di hadapan Rasulullah, kaki kambing. Kaki kambing yang bagian depan. Kambing itu kakinya 2 saja kan, yang depan lah. Maka Nabi mengatakan, hati dhira, bagi kepada aku kaki kambing yang depan, bagi makan. Kata Nabi, ambil lagi 1 dhira, diambil lagi, makan. Nabi beritahu, bagi lagi kepada aku 1 dhira, yakni kaki kambing yang bagian depan. Sahabat itu beritahu, ya Rasulullah, kambing hanya punya 2 kaki saja. Nabi tersenyum. Kalau kamu diam, ambil saja, kamu akan dapat itu kaki kambing selagi aku minta. Pasal guna logik, memang kambing pun ada 2, akal kita cakap 2. Tapi kalau yang cakap itu Rasulullah, letak akal tepi sini. Ambil apa Rasulullah cakap. Sebab beliau sendiri yang bagi tahu, kalau kamu ambil saja, kamu akan jumpa itu kaki kambing selagi aku minta. Bukan kata 3-4, selagi aku minta, selagi itu kamu akan dapat. Supaya membenarkan apa yang Nabi cakap mesti benar. Itu yang kita perlukan. Taslim kamil, yakni istislam, serahkan semuanya kepada apa yang disampaikan oleh baginda Rasulullah SAW. Jabir bin Abdullah pun balik rumah bagi tahu kepada istrinya jawab demikian. Ramai kaum muslimin bergegas. Kata sahibus sirah ketika menceritakan, nak masuk rumah Jabir bin Abdullah, mereka berebut. Nasib baik tak roboh di rumah Jabir bin Abdullah. Kata baginda Rasulullah, la tatadaghatu, jangan kamu berdesak-desakan, kamu akan dapat semua. Nabi yang menyuruh kepada Jabir bin Abdullah supaya tidak mengangkat itu tempat masak itu. Nabi ambil, dia ada 2, ada burma itu untuk masak daging yang dihancurkan. Di sini tahu macam nak masak roti nan itu, yang rotinya letak di atas. Diambil oleh Nabi, setiap rotinya dibagi 2. Di atas roti itu diambil daging yang dihancurkan di atas. Sekian banyak orang dilayan dengan tangan Nabi SAW. Ini tangan nak layan ini bukan mudah. Ini yang melayan adalah Sayyidul Khalqi Ajma'in, orang yang paling mulia di antara semua makhluk. Layan kepada orang lain sampai semua makan. Dah ada siapa lagi? Tak ada, kecuali ahli keluarga Jabir bin Abdullah. Diambil lagi sebagian, dihantarkan ke rumah-rumah yang orang-orang Madinah. Sekali yang makan adalah baginda Rasulullah dengan keluarga Jabir bin Abdullah.
Idzan Jabir bin Abdullah salah seorang yang memberikan perhatian yang istimewa kepada baginda Rasulullah SAW sehingga diperhatikan oleh baginda Rasulullah SAW. Dalam hadis ini Jabir bin Abdullah mengatakan bahwasanya baginda bersabda, sesungguhnya di Madinah ada golongan daripada kaum muslimin yang tidak ikut dalam peperangan waktu itu peperangan Tabuk, tetapi mereka yang tidak ikut dalam peperangan dapat ganjaran sama dengan orang yang berperang. Dapat ganjarannya bukan hanya fadilatul jihad saja. Perjalanannya, langkah kakinya mereka para mujahidin menuju ke medan perang jihad, langkah kakinya yang juga diganjar oleh Allah, yang duduk diam di kota Madinah, yang tidak ikut berperang di kota Madinah, yang tak pergi kemana-mana, ganjaran langkah kakinya pun dapat, ganjaran jihadnya pun dapat. Walaupun tak jihad, kakinya tak bergerak. Lalu bagaimana dapat ganjaran yang sama? Niatnya. Ini yang menunjukkan bagaimana kehebatan niat itu amat luar biasa, mendapatkan ganjaran langkah kaki menuju ke jihad dan ganjaran jihad walaupun tidak berjihad, karena niat nak join itu akan tapi tidak memungkinkan karena keadaannya adalah sakit. Walihada perlunya seseorang itu untuk sentiasa punya niat yang baik. Terkadang belum kesampaian nak melakukan perbuatan yang baik, dengan niat yang sungguh-sungguh diganjar juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Walihada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man hamma bihasanatin falam ya'malha katabtaha lahu hasanah wahidah." Siapa orang yang punya niat nak berbuat kebaikan, tak kesampaian untuk berbuat baik, niatnya diganjar dengan satu ganjaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau amal perbuatan baik yang diniatkan dilakukan, diganjar 10 oleh Allah Subhanahu wa taala. Al hasanatu bi asyri amsalha. Kebaikan satu diganjar 10 oleh Allah Subhanahu wa taala. Niat itu sendiri juga menjadi amalan. Kalaupun amalannya belum dilakukan dengan anggota tubuh badan, niatnya sudah menjadi satu ibadah yang diganjar oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam bishawab. Berapa hadis dia baca? 1, 2, 3, 4. Ganjil. Satu lagi. Hadis yang kelima, wa an Abi Yazid Ma'ad bin Yazid bin al-Akhtas radhiyallahu anhu wa abuhu wa jadduhu sahabiyyun. Qala kana Abi Yazid أخرج دنانير يتصدق بها فوضعها عند رجل في المسجد فجئت فأخذتها فأتيته بها فقال والله ما إياك أردت فخاصمته إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لك ما نويت يا يزيد ولك ما أخذت يا معن. رواه البخاري. Dari Abu Yazid iaitu Ma'an bin Yazid bin Akhnas radhiyallahu anhu, ia, ayahnya dan neneknya adalah termasuk golongan sahabat semua. Maka saya, ayahku iaitu Yazid, mengeluarkan beberapa dinar yang dengannya ia bersedekah. Lalu dinar-dinar itu ia letakkan di sisi seseorang di dalam masjid. Saya, yakni Ma'an anak Yazid, datang untuk mengambilnya. Kemudian saya menemui ayahku dengan dinar-dinar tadi. Ayah berkata, demi Allah, bukan engkau yang ku kehendaki untuk diberi sedekah itu. Selanjutnya hal itu saya adukan kepada Rasulullah SAW. Lalu beliau bersabda, bagimu adalah apa yang engkau niatkan, hai Yazid, yakni bahawa engkau telah memperoleh pahala sesuai dengan niat sedekahmu itu. Sedang bagimu adalah apa yang engkau ambil, hai Ma'an, yakni bahawa engkau boleh terus memiliki dinar-dinar tersebut kerana juga sudah diizinkan oleh orang yang ada di masjid yang dimasukkan oleh Yazid tadi. Riwayat Bukhari. Naam. Ini seorang ayah titip duit kepada satu orang untuk disedekahkan. Wahai fulan, ini duit, sedekahkan. Ternyata orang yang datang minta sedekah kepada si fulan yang diwakilkan itu, yang datang anak tuan punya duit, namanya Ma'an.
maka wakil ini bagi duit kepada anak yang titip duit. Yakni duit bapak jatuh kepada anak. Maka ketika harta itu dibawa ke rumah, bapaknya kata, ketika diberitahukan kalau anaknya dapat duit daripada si fulan, ternyata si fulan itu dapat amanah daripada bapaknya. Kata bapaknya, aku bagi duit ini harta kepada si fulan untuk diberikan kepada orang lain. Aku tak maksudkan orang lain itu engkau. Kata anaknya mengatakan, tapi aku dah terima. Maka berselisih antara bapak dengan anak. Anak menganggap dia mendapat, maka dia berhak. Bapak bagi tahu, aku tak maksudkan yang boleh terima itu awak, tapi orang lain. Maka berantara ada mukhasamah. Mukhasamah di sini tuntut menuntut. Kata Imam Nawawi ketika menafsirkan, atau Imam Ibn Hajar Al-Asqalani ketika memberikan ulasan tentang masalah ini, tidak termasuk daripada derhaka kepada orang tua di dalam perkara yang terkait dengan hak, selagi memang itu adalah hak. Walaupun berusaha untuk mengelak daripada menyakiti perasaan orang tua adalah perkara yang wajib untuk dilakukan oleh seorang anak. Bila mana akan menyakitkan perasaan orang tua, elakkan daripada menuntut karena dikhawatiri akan menyakitkan perasaan orang tua. Bila mana ianya adalah merupakan perkara yang tidak menyakitkan perasaan orang tua, ini Yazid ketika ingin menghadiahkan nak dapat ganjaran, takut kalau diberikan kepada anaknya tak dapat ganjaran, itu kerisauan daripada bapa. Maka datang kepada Rasulullah, kata baginda Rasulullah, wahai Yazid, kamu dapat apa yang kamu niatkan, yakni yang nak diberikan kepada orang lain, walaupun jatuh kepada anak kamu sendiri, tetap kamu dapat ganjaran tersebut. Wahai Ma'an, anak kepada Yazid itu, kamu berhak untuk memiliki harta daripada bapaknya, sebab bapaknya bukan bagi langsung, tapi bapak titip kepada satu orang, orang tu yang diamanahkan untuk bagi kepada orang lain hanya diberikan kepada anaknya. Maka dalam hal ini ada beberapa perkara penting. Yang pertama adalah jawazut tawkil, boleh mewakilkan, mengamanahkan kepada orang lain dalam pengagihan harta, termasuk dalam harta sedekah. Dalam hal ini Yazid mewakilkan kepada satu orang untuk mengagihkan harta. Hartanya milik Yazid, diberikan kepada satu orang sebagai wakil mengagihkan daripada harta yang berupa sedekah sedekah biasa. Kalau ianya adalah berupa zakat, maka tak boleh jatuh kepada anak sendiri, yang wajib nafkahnya kepada anak tersebut. Maka dalam hal ini diperbolehkan mewakilkan dalam pengagihan harta. Yang kedua adalah anak atau bapak tidak mempunyai hak otoriti mutlak untuk menarik balik sedekah, tapi berhak untuk menarik balik hibah. Kalau sedekah, bapaknya tadi tuntutkan, aku tak maksudkan engkau, tapi keputusan Nabi SAW mengatakan kepada bapaknya, engkau dapat ganjaran, tapi harta itu dimiliki oleh anaknya. Berarti hak itu diserahkan oleh Nabi kepada si anak. Dalam hal ini, sedekah yang diberikan oleh bapak yang jatuh kepada anak tadi adalah harta itu menjadi hak milik anak, dan tidak ada hak mutlak bapak untuk menarik balik sedekah yang diberikan kepada anak. Tapi sedekah, kalau hebah, pemberian dalam bentuk sirah hebah, maka dalam hal ini bapak boleh menarik balik hebah yang diberikan kepada anaknya. Sedekah tidak, hebah diperbolehkan. Ada yang kedua. Yang ketiga adalah anak bila mana menuntut apa menjadi hak kepada dirinya daripada bapaknya, tidak dikatakan sebagai derhaka kepada orang tuanya bila mana keadaannya seperti ini, yakni tidak sampai menyakitkan perasaan dan hati orang tuanya, yakni bapaknya nak kebaikan, khawatir kalau kebaikan atau harta itu jatuh kepada anaknya dia tak dapat apa-apa ganjaran, maka dalam hal ini diperbolehkan untuk berlaku tuntut menuntut dalam batasan yang tidak sampai menyebabkan sakit hati orang tua, maka dalam hal ini adalah diperbolehkan. Ini beberapa perkara
yang tercantum dalam hadis ini diantaranya adalah Yazid mendapatkan fadilah sedekah kepada sesiapa sahaja walaupun harta sedekah itu jatuh kepada